buveuse de phosphore. Je tue en haine ces mazettes, courant, le soir, les guilledous, se vendant pour des anicettes, parlant aigre, mais buvant doux. Ouais, j'ai l'horreur de ces gamines, aux jeunes instincts malfaisants. J'abhorre leurs gestes, leurs mines, déjà perverses de 16 ans. D'un vice niais fleurs précoces, s'étiolant en une nuit, que glaner dans ces tristes cosses, leur corset, où niche l'ennui. Elles portent des gorges plates, sans nul frisson avant-coureur, peut-on aimer vraiment ces lattes, à faire haïr la maigreur. Cependant il n'est pas de fête, aussi puérile beauté, parmi les foules stupéfaites, n'arborent leur sotte gaieté. Noceuses, la nuit, pour leurs robes, le jour, travaillant pour leur faim, d'aucunes sont fleuristes probes, d'autres blanchisseuses de faim. Par-ci, piqueuses de bottines, et par-là, piqueuses de gants. Les autres taillent, libertines, la chemise des élégants. Leur nid, sur la vague mansarde, où rôde un musc de mauvais lieu. En tête du lit dur luisarde, quelques vierges ou quelques bons dieux. Quand les guignons les abandonnent, elles épousent des coucous, sans cœur ni sexe, qui leur donnent moins d'heures douces que de coups. Chez elles jamais rien n'accuse les tresseaux d'un tempérament. Sans passion, sans excuse, elles se livrent bêtement. Leurs amours sont des flâneries. L'homme pour elles n'est qu'un bras, à les conduire aux brasseries, à les poser aux alambras. Sans soif, ainsi qu'elles caressent, elles boivent comme des trous. Leurs cerveaux constamment paraissent. Elles n'ont ni mots, ni froufrou. Et conservent aux équipés, intactes, leurs minces raisons. Ô désespérantes poupées, dont le ventre est rempli de sons. Elles n'ont ni désir, ni rêve, ni rire intelligent, ni pleurs. Ces piteuses fillettes d'Ève ont craqué la pomme en sa fleur. Artistes, mes frères, poètes, idéalisons nos plaisirs en ne livrant jamais aux bêtes nos insatiables désirs. L'esprit épanouit le vice, il faut fuir la banalité, que la maîtresse nous ravisse, beaucoup par son étrangeté. Il est de ces femmes bizarres, dans leurs terribles arsenaux, étincellent des armes rares, qui recueillirent d'âpres fourneaux. Leur regard aigu, c'est un glaive, jusqu'au moelle vous transperçant. De leur chevelure s'élève un parfum sauvage et puissant. Leurs caresses sont des blessures qui font saigner l'âme longtemps. Et leurs baisers sont des morsures, leurs larges baisers éclatants. Sur leur chair aux nerveuses formes plane un fumet subtil et fort. Mieux que les pâles chloroformes, il vous enivre, il vous endort. Il vous berce sur des cadences d'une irrésistible longueur. Mais, aux farouches confidences, se chuchotant de cœur à cœur. Quand les morts la coquetterie, ensorcelante déguisée, par une pointe d'hystérie, la ritournelle du baiser, mais leur faut amour à leur taille, amour exigeant à nourrir. Leur lit est un champ de bataille. On y doit vaincre ou bien mourir. Arrière, les vertus grincheuses, riant jaune du bout des dents. Levez-vous, mauvaise coucheuse, regarnissez vos fronts pédants. Des cheveux ombragent nos nuques, notre cuirasse est sans défaut. Nous ne sommes point des eunuques. Voilà les femmes qu'il nous faut. Aimons-les, celles-là, poètes. À leurs pieds couchons nos verdeurs. Nous verrons germer dans nos têtes
les sonnets aux chaudes odeurs, les strophes aux rimes ailées, le vers chatoyant et gaillard, peintre et mon lait d'amour zélé. Elles savent réveiller l'art, et l'orgueil aux voix turbulentes, au fond des cœurs désespérés, et dans les pulpes somnolentes, des cervelets, des phosphorés.